Idha me sotthako loke dukkulo hotu sabbadā. Yathā pubbaṃ sukhaṃ tena sukhantu vāsitapasaṃ. Loke tatvā līli khomī polaṃ lokadakkhapā dvenaṃ. Mettā me sotthako mettā dī huto me sotthakā nappaṃ viññīti. Sabbadā nete ñāñña khattiṃ lokaṃ lalaimā. Dukkulo ခပ်ရိုင်းရိုင်း ကျိုင်းလိုင်း ငွာပွင့်သည် hotu မုတ်ချမသွေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Mettā pubbaṃ sukhaṃ tena mettā dī huto me sotthakā nappaṃ yanaṃ vāsita ထုံအမှုအကုန်သော ပစာလူရော nappaṃ သတ္တဝါတို့သည် Sabbadā nete ñāñña khattiṃ lokaṃ lalaimā. Sukhantu ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ လိုအိတ်စာဖြင့် ပြည့်ကာကြွယ်ဝချမ်းသာတော်မူကြပါကုန်သတည်း။ သာ